Тӗп хулари Ҫӗнтерӳ паркӗ ҫывӑхӗнче кӗҫех ҫӗнӗ микрорайон ҫӗкленмелле. Ку вӑл Дом РФ патшалӑх компанийӗн пуҫарӑвӗ. Асӑннӑ лаптӑк шӑпах унӑн харпӑрлӑхӗнче шутланать. Ӗҫе Ҫӗрпӳри строительство пӗрлешӗвӗ тумалла. Ҫак хыпара ҫывӑхра пурӑнакансем мӗнле йышӑннӑ, вӗсен шухӑшне шута илӗҫ-и? Диана Иванова каласа кӑтартать. Ҫӗнтерӳ паркӗпе юнашар 50 пине яхӑн тӑваткал метр йышӑнакан хӑтлӑ микрорайон пулмалла. Вӑл кивӗ антенна комплексӗ вырӑнӗнче пулӗ. Кунти ҫӗрпе Дом РФ компани хуҫаланать. Вӑл ҫак лаптӑкра ҫуртсем тӑвасси пирки пӗлтернӗ. Аукциона пӗртен-пӗр хутшӑннӑ Ҫӗрпӳри компани выляса илнӗ. Унпа ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗре 5 ҫуллӑха тара парасси пирки килӗшӳ алӑ пусмалла. Пӗрлешӳ ертӳҫи Виталий Ижелеев каланӑ тӑрӑх, парка нимӗнле сиен те пулмасть. Ҫуртсене республикӑри архитектура сӑн-сӑпатне шута илсе хӑпартаҫҫӗ, тирпей-илем кӗртеҫҫӗ, йывӑҫсем лартаҫҫӗ тата ытти те. Эпир паянхи кун тӑватпӑр дорожный карта анчах хатӗрлетпӗр. Мӗнле миҫе хутлӑ ҫурт пулни ҫинчен паян ним те калаймастӑп. Ҫавӑнпа та ҫакӑнти вырӑнсемпе анчах эпир паян паллашатпӑр. Мӗн тумалла, мӗн тума пулать, мӗн чухлӗ ҫӗр айӗнче чавса пӑхса мӗн чухлӗ фундамент яма пулать, ҫӗрсем мӗнле пирӗн ҫакӑнта тӳсеҫҫӗ, мӗн строить тума. Ҫав вӑхӑтрах ку тӑрӑхра пурӑнакансем ҫӗнӗ ҫуртсем тӑвассипе кӑмӑлсӑр. Кун пек паркӑн илемлӗхӗ, хулан сӑн-сӑпачӗ пӗтет, теҫҫӗ вӗсем. Питӗ хирӗҫ ҫакӑнта ҫавӑн пек ҫуртсем тунӑшӑн. Пӗтӗм парк лайӑх хитрен те курӑнма ҫавӑн пек. Ҫакӑнта тем более Ҫӗнтерӳ паркӗ ҫавна ҫавӑн илемне пӗтереҫҫӗ. Килӗшмест пире ҫуртсем, кунта шӑпӑрт ачасемпе ҫӳреме те гулять тума лайӑх. Домсем пулсассӑн кунта шӑв-шав та пулать, ачасемпе те сывлӑш та урӑхла пулать. Ҫуртсем курмастпӑр, нимле те курмастпӑр. Кайӑк-кӗшӗксем те пулмаҫҫӗ. Кунта халь пирӗн белкӑсем ҫӳреҫ те, белкисем те ҫук. Вӗсем пӗрмай ҫакӑнта гулять тусассӑн, белкисем пулсассӑн, вӗсем каяҫҫӗ ҫакӑнти сада. Вот. Кунта ҫиме килеҫҫӗ те вӗсем, кайран сада каяҫҫӗ. Вара ун чухне кайӑк-кӗшӗк те ним те пулмасть пирӗн. Эп хам ҫак районта пурӑнатӑп. И каждый кунах ҫак паркра ҫӳретпӗр уҫӑ сывлӑшпа сывлама. И ҫак вырӑнта, если хитре кӑна парк тасатсан ҫак йывӑҫсене, конечно, илемлӗрех пулмалла, чем ҫурт строить туса лартиччен. Ҫак парк Победӑпе юнашарах ҫӳллӗ ҫуртсем пулма кирлӗ мар пуль тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн ҫак вӑл пирӗн ӗнтӗ парк, чаплӑ парк, нумай туристсем ытти районсенчен, хуласенчен килсе кураҫҫӗ. Пирӗн вӑл хӑй ҫак парк ӗнтӗ достопримечательность пекки шутлатӑп эп ҫамрӑк пулчӗ тесе. Кунта ман шутпалан те ҫак парка тата аслӑратмалла. Унта ҫав ача-пӑчасем валли вылямалли вырӑнсем тумалла. Ну, ҫук, халӑхсене, ҫынсене ҫакӑнта уҫӑлса ҫӳресе ҫанталӑкпа, Атӑлпа пӗрле юнашар пӑхса савӑнмалла пултӑр теп. Тавралӑхпа савӑнмалли пулатех тесе шантарать подрядчик. Кунта капмар ҫуртсем кӑна мар, уҫӑлса ҫӳремелли хитре вырӑнсем те пулӗҫ. Ӗҫе пикениччен хула ҫыннисен шухӑшне шута илӗҫ. Ҫакна валли халӗ ятарлӑ сайт хатӗрлеҫҫӗ. Унта пулас микрорайон пирки пур информацие вырнаҫтараҫҫӗ. Строительство ҫитес ҫулхи авӑн уйӑхӗнче пуҫланмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.